Verse 1. Yes. Ke kaloku uYesu xa wayemi ngakulwandle lwaseGenesarete, izihlwele zimxinile zisiza kuva ilizwi likaThixo. One, into mawuyazi nxa uphuma endlini usizapha uyova ntoni na? Izwi likaThixo. Balibonke igama lenkosi. Izihlweleke zazimxinile. uYesu ecakulwandle ziyova izwi likaThixo. Yawuba lelishwa elikhulu ke uthi sewukhona endaweni yokuyova izwi uphuma njalo. Qhubele. Wabona izikhitshana ezibini ziselunxwemeni. Yes. Abalobi babephumile kuzo behlamba iminatha. Yes. Wathi ke engene kwesinye isikhitshana esisesika Simon. Wamcela ukuba akhe ashenxe kancinane elunxwemeni. Yes. uYesu ke wazifundisa izihlwele ehlele esikhitshaneni. Akugqiba ukuthetha wathi kuSimon, yes. Yiyani phakathi enzulwini nihlise iminatha yenu nibambise. Yeah. Waphendula uSimon wathi kuye, Mhlekazi, sibulaleke ubusuku bonke asabambane nto le. Kodwa ngokutsho kwakho ndiyakuhlisa umnatha. Yes. Bathi bakwenze njalo babambisa inkitha yentlanzi kangangokuba waphantsi ukuqhaqheka umnatha wabo. Yes. Baza bakhweba abalingane babo ababe kwesinye isikhitshana ukuba beze kubancedisa. Yes. Beza ke bazizalisa zozibini izikhitshana zade zaphantsi ukutshona. Ekuboni lokwenzekileyo uPetros waguqa phambi koYesu wathi, Mka kum Nkosi, kuba ndiyindoda engumoni. Yes. Yena nabo bonke ababe naye babemangalisiwe lolo banjiso lungako lwentlanzi. Babemangaliswe noYakobi noYohane, onyana bakaZebhedi, ababe ngabalingane bakaSimon. Yes. uYesu ke wathi kuSimon, ungoyiki, ukususela namhlanje uya kuba ngumlobi wabantu. Verse number 10 futhi mphinde. Babemangalisiwe noYakobi noYohane, onyana bakaZebhedi, ababe ngabalingane bakaSimon. uYesu ke wathi kuSimon, ungoyiki, ukususela namhlanje uya kuba ngumlobi wabantu. Ukususela namhlanje wena Simon uyaba ngumlobi wabantu. Xa ufunda ihloko lithi ukubizwa kwabafundi bokuqala. Xa ufunda uverse number 10 ithi from today wena uzaba ngumlobi wabantu. Simon udlobile inhlanzi. Kwakhona amaxesha lapho khona udisappointeka khona. Kodwa Simon from today noba ungazibona uyindoda ingumoni. Kodwa kusukela namhlanje hambani nami nanzonenza. Nina ke nibe ngabalobi babantu. Balibonke igama lenkosi. Into endinibizela yona Simon. Andinibizeli ukunithembisa ngento ezinhle zemisebenzi. Andinibizeli imali eninzi enizayifumana ngokuhamba nami. Andinibizeli yokuba nizawufumana imitshato. Andinibizeli yokuba xa ufika kodwa andinibizeli into yodwa. Nibe ngabalobi babantu. Balibonke igama lenkosi. Balibonke igama lenkosi. Nawuthi abazalwana baphilele khona. Akekho umuntu olapha oyuseless emahlweni kaThixo. Ubani nobani obiziweyo wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi
ulindeleke into yodwa empilweni yakhe abe ngumlobi wabantu engebalobeli icawe engebalobeli yena kodwa balobeli izulu ndizawuneza Simoni nibe ngabalobi babantu. Malibonke igama lenkosi. Abantu bayakhonza namhlanje bawumzayi bakhonza nje kubakhonzo abayazi agenda yokubalileka kwakho wakufumaneke embusweni wenkosi. Ndizonenza nibe ngabalobi babantu. Malibonke igama lenkosi. uYesu wayehamba ecawe lwakhe ehambe nemcinga ekhala ethi ndifuna abantu abazawudizingelela abantu man. Ndifuna abantu abazawuhamba umhlaba wonke badilobela abantu. Ndifuna abantu abazaba ngabalobi babantu. Inye into ehlanganisela abazalwane kubheke ezulwini kodwa yazi agenda yakho. Why usindisiwe? Wena kulindeleke ntoni kuwe? Kufuneka ntoni kuwe? Ndifuna abantu abazaba ngabalobi babantu. Ndizawunenza awunenza ulobe mntu uyenzile umlobi avela qafi nje avela ndwebe nje kodwa uyenziwe yabeva labantu ngoyeloba pha lithi iBhayibheli wafika uYesu ekuseni bathi siloba ubusuku bonke bebene experience beyazi bayinhlanzi sibanjwa nini sibanjwa ngaxesha aphi sibanjwa kanjani kodwa kwasebenza kanti ngalamini kanti bane agenda noThixo. Ndizawunenza nibe ngabalobi babantu. Hallelujah. Hallelujah. Why uYesu apha esenza umzekelo ngomloko ubani ophethe isilungu ufunda apho ubani ophethe isilungu funda ngwatshintshe isilungu verse 10. Verse 10. His partners, James and John, the sons of Zebedee, were also amazed. Jesus replied to Simon, "Don't be afraid. From now on, you'll be fishing for people." You will be fishing for people. I'm fishing for people. For his soul. Ndingumlobi mina ndingumlobi. Ndamdalenda lo baba umuka. Kodwa zange ngabambisa. Aloba ndancama mina ndandibuya khona ngaphathanga. Nangu umsima uyayazi indawo zasihloba kuyo. Wakuthiwa usengqayini. Yava. Isiba sasinenhlanzi sihloba pha kwakufuneka izithunzi zethu ngakujina aloba abantu lakhupha inhlanzi ezingaka. Anokuya nato. Malibonke igama lenkosi. Uthi ke uYesu ndizawunenza nibe ngabalobi babantu. One xa uloba bawusigahle. Funeka ube umuntu onomonde. Kuloba into eyiyo ngenamonde. Funeka ube umuntu onomonde. Asisiwaphusile amaloba ke siwaprepare sifaka la nto phaya kwezanqandi khona la nto ihook ithe ubopha la sinento khona la umsiba senza ngayo ngethi ufake umphako wakho uqobo phakuthi ufaka kula bakhona into ngathi manithi iseyibambe ishunga umithi ngazi bayikwenzekile phambili asiwaphosayo kusezi kodwa athi akungena amaloba wethu ukuthi xwana nomnye udonga umphako ukuthi ayekho ngolayo ufuneka ube nomonde lanxa sifikayo ngapha abantwana bakaThixo ungumlobi wabantu yafuneka ube patient nomonde ndizawunenza nibe ngabalobi babantu. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi.
Point number 2, ube kwazi ukunyamezela xa umlobi. Xa umlobi ukwazi ukunyamezela into ezinzima. Ayibonge igama lenkosi. Ya, ukwazi ukunyamezela into ezinzima ba umlobi. Boma inzima into endinyamezela kodwa uma uyayazi umlobi. Ndizawunenza ke nibe ngabalobi babantu. uThixo ufuna abantu bazalana abazazi avela. Thixo disebenzise ndimlo. Ndibe nguye umlobi wabantu. 1 ndibe nomonde. 2 ndibe nonyamezelo. Malibonke igama lenkosi. Ya ngoba ngeke ulobe umuntu wabasina abantu. Yawusina umuntu. Nawuke ngokudingeka ube nonyamezelo. Because uzodibana nenhlobo zabantu zonke. Ngoba nasemakhaya siphume kwizimilo ngesimilo. 2 kunemimoya ngemimoya eqabela abantu. Nawubeka uhlobo labantu elinzima ozadikishana nabo. Dinenze. Nibeka abalobi baba ube nonyamezelo. Ube nomonde uthi noma inganje namhlanje kodwa isenokuvela into eyiyo ngomswapha. Ya yeke le ndiyibonayo namhlanje, yeke le ndiyibona namhlanje kodwa ngomso esilongise lapha khona into engavela lapha. Sizawunenza nibe ngabalobi babantu. Ya ube nomonde man. Ya okwesibili ke umlobi awunoloba nje unomela speed. Uloba ngokuyenzeka ukuthi ulobile ngosigadla uliphosi loba lakho lilize liphakathi ushukume lampha okanye laqobo ziliqobo pha ukuthi sitsho ngosimsima umphala xa uchuba umbona ngosinto liphamba abazana umpha yani njengoba ndingathi into zami isiliqobo ke phakathi yani nani yekani umpha yani liqobo. Amen. Ya umpha bazona xa ebona ke la umpha ungashuka umuthi lo ke ngoku uyayazi bakhonto endibambisile. Kuzafuneka ngoku atsali lobola noma utsalayo utsali nje. Ovela umbe kulixhuthule nje funeka ulitsale kahle. Ulidonsa kahle. Izizophuma izohlala esandini inhlanzi. Kuyenzeka ke. Ulibona umpha usonde hey xa ngumlobi wabantu thetha mna. Uthi uyibambile inhlanzi uthi uyidonsa kuphuma inyoka. Uthi uyibambile inhlanzi uthi uyidonsa kuphuma inkawu. Uthi uyibambile inhlanzi uthi uyidonsa kuphuma isilwanyana. Ezizaqhwenga. Kodwa praise God. Dinenze. Nibe ngabalobi babantu. Nikwazi ukumelana nezimo ezinzima. Ulobe mntu. Kanjilo basila abantu. Dinenze. Nibe ngabalobi babantu. Uyenziwa. Ovela ulobe nje. Awube ngitwana usimanga la inhlanzi yesiloba pha ukuthi ayifika iphuma nje. Ingaqhibanga kuba inhlanzi, ingaqhibanga kuba inyoka. Asithi umyekane. Ndiyaza nibiza ntoni pha khona. Thina sithi umyekane. Ayigqibanga kuba inhlanzi, ayigqibanga kuba inyoka. Mbalanga into ezinjani kuba umzayeni sami. Dinenze. Nibe ngabalobi babantu. Ndifuna uyibambe tata ushezi lonto leyo. Into ibizelwe apha. Awubizwanga uzobukana nabantu. Uzokwenziwa ube ngumlobi wabantu. Vuma ke ndoda enkulu. Vuma. Dimlodi lapha ngo. Manenziwe. Hallelujah. Dinenze nibe ngabalobi. 1 funeka ube nomonde bazana nithi. 2 ube nespeed. 3 ube nonyamezelo. Ayibonke igama lenkosi. Okwesithathu funeka ube neskill. Senjilo mose yabona mose bayitsala inhlanzi oyitsali nje boze kanti ungathi ngozothi uyibambile qha uliphindele phakathi.
amadoda ake abambisana ndoba nawo umno out ngoyibambe lenhlanzi uma ufikayo hayi man lenhlanzi yake yabanjwa lempande yaqhaba seyiphuma ufike nesijukisi seyibanjwa nje ngokuyibanjwa isibili ekathi ibaleka nesijuku sentambo phaya emanzini ngiyenze nibe ngabalobi babantu nazi into esiyibize lapha bazalwane ngumlobi mina umlobi akenzi nje haleluya benhleka uthatha unikane nje usithathu kwenye ngolesini endifone lapho ukuthi ubone ivideo yami ka2021 ngishumayela ukuthi hey man awusike into enzima benhloko awusike ikhathi enzima angibonge igama lenkosi dide uthi futhi yabonakala ngathi oyidaya nokuyidaya ngendlela eminyama ngayo nenekona zayo uthi hey malibonke igama lenkosi dineze ngibeka abalobi babantu haleluya andithi bazala nikhathi wrong andithi kodwa ngayisusa because lapho mazikhona inhlanzi engizothusayo ngale khathi siyeva yona uba nkosi yami kuretail uyayibona lento inomkodwa ikhona ethukayo futhi yami ikhathi bazalwane yayinegama layo unkosikazi seke yathena egama layo andimixela bayo ngendlela bayayithanda ngayo yena kanti yaphela angibuza umbuzo tata uzamhlaziya anzibiza la ngalibonke igama mhlaziya nini kodwa inhliziyo yami ngalicheba ngabe ekhayiphathini manje ngichebe phakathi ake ngifile phezulu haleluya igama lenkosi xa siyafika kodwa inhliziyo yami ndiyaqonda nkosi yami ngingumlobi wabantu andifuni inhlanzi ezaba nembuzo uma izibuza umbuzo bankosi yami ngendiya kodwa manje ethuswe ile khathi yami uyabona nxa umlobi uba ngumuntu okwazi ukusacrifice ulobe nto wakwazi uncama mani uthi sonke ilobile phinde uyibulale ngokwakho uba ngumuntu okwazi ukusacrifice encama inenze nibe ngabalobi babantu ayisusa inkosikazi eyithande njani athi nale nqayo zayithanda ngomhla malibonke igama lenkosi ayisusa le nto wabona abantu abane bethetha lapha ku-YouTube abaninzi siyakuva mfundisi uyashumayela kodwa wanqala inhloko wenzeni yana amandla nje akudlalwa kepha useyibona-ke awudlalwa apha ku-social network Facebook, TikTok, yonke lo nto usiwe phaya udibana abanye abazi kwaoyise abayazi nje into eyindoda bathetha nje nakanjani abamazi hayi indoda bayaziyo le bavele bathandana nayo bazalwa ngoyise babashithi kushaka nezimilo ezinzima amen ngiqala ngenhloko yami mandiyisuse zobona leyo phinde ngayikhangela uyancama manxa umlobi wabantu ncame ndifuna ibonwa apha kumi isalvation yiyo sebeyishumayela obushiri isalvation bayishumayela balendoda amen wonke nje lamadoda ashumayela into akayishumayela kodwa isalvation eyiyo ndifuna ibonwa apha because abantu bahamba bababona abantu babathanda izinto babe bejonge ukondliwa ngaba bantu nakubo asobantu nje aba zifama zabo nabayajonge bazalwane ndifuna unixelela nakuna abashumayela abajonge audience babezawushumayela kukho bani apha kukho bani andakwazi ukuthetha ngale ubani eyithanda kangaka ekhupha imali engaka ecaweni